استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو واتوب اليه استغفر الله على كل ما نوى به شيخنا الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ربي بذكرك جميع المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم على كل حرب كتب ويكتب أمل الآمنين والدهر الظاهرين قال المصنف رحمه الله نفعنا بها بعلومه بالدارين آمين. الباب الثاني عشر في فضيلة العمائم. Sampai kita kepada bab yang ke-12 pada menyatakan kelebihan memakai surban. Riwayat Wailah Ibnu Asqa bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Allah taala dan malaikatnya bersalawat yakni memberi rahmat dan minta ampun bagi mereka itu atas orang yang memakai akan surban ketika sholat pada hari Jumat. Nah, pada hari Jumat maka jika menduka cita, maksudnya menyakiti akan dia oleh panas, maka tiada mengapa. Maksudnya apabila panas tuh surban di kepala terlindung juga dengan membuang atau dilepas akan dia daripada kepalanya dahulu atau sebelum daripada sembahyang Jumatnya. Nggak boleh apabila hendak koler memakainya ada apa-apa jersidin, tapi hendak sembahyang Jumat kena itu dipakai surbannya tadi. Dan kemudian daripadanya maksudnya pakai ketika hendak sembahyangnya, dan tetapi jangan dibuangkan dia, maksudnya jangan dilepas pada waktu berjalan kepada Jumat dan pada waktu sembahyangnya. Nah, itu. Dan pada waktu khatib di atas mimbar dan pada waktu membaca khutbahnya seperti yang tersebut di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Itu bagus bagi kita, apalagi kayak pernah kita sudah ke Mekah umrah atau haji sudah, itu bagus hari Jumat itu bersurban. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-amaimu tijanul arabi. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, surban itu mahkota orang Arab, yakni surban itu nisbah bagi orang Arab, menempati mahkota bagi raja-raja, karena kebanyakan di antara mereka itu dengan kampung tersebut pada keadaan kepada mereka itu tanpa surban ada, artinya apa, tanpa surban juga kita tuh terbuka aja. Nah, artinya pada waktu itu nang bersurban itu nang bukan raja-raja tuh. Nah, adapun orang-orang kampung itu tanpa surban juga. Dan surban pada mereka itu sedikit juga. Nah, hanya raja-raja aja nang bersurban. Nah, fa idza wada'u al-amaimu wada'u izzahum. Maka apabila meletakkan memasang mereka itu akan surban, yakni ke atas kepala mereka, menghantar mereka itu, maksudnya memasang mereka itu tanda akan kemuliaan mereka itu. Nah, apabila memasang berarti mulia atau orangnya, nah gitu dimuliakan. Apabila itu orang bersorban, jadi kita itu babulang nang balilit tuh di kepala tuh, maka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagus kalau kita pakai niat mulia ya kan, untuk mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ada kaidah di dalam kitab
Kifayatul Atqiya nama kitabnya. Tasabbahu in lam takunu mislahum inna tasabbuha birrijali falahunna. Enggak ada salah gitu. Hendaknya kamu menyerupai dengan orang-orang yang beruntung, karena menyerupai orang yang beruntung itu bisa mendatangkan keuntungan juga. Sekalipun kalian itu bukan termasuk dari mereka itu orang yang beruntung. Arti menyamai pakaian sidin begamis, empat juga begamis. Nah, misalkan gitu tuh. Pakaian sidin rapi nang pakaian nang bersurban, kita empat juga bersurban walaupun kita orang bungol juga. Tapi ketika kita hendak sembahyang, kita pakai itu menyerupai itu bagus. Nah, tuh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ta'ammamu fa innal malaikata ta'ammamat. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pakailah surban olehmu, maka bahwasanya malaikat memakai surban mereka itu. Jadi malaikat itu memakai surban juga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innallaha malaikatahu yusalluna ala ashabil amaimi yaumal jumu'ati. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah taala dan malaikatnya bersolawat, yakni memuliakan dan memintakan ampun mereka itu atas orang yang memakai surban pada hari Jumat. Dan sunnah bagi imam pula memakai surban pada hari Jumat, dan sunnah bagi imam melebihi pada pakaiannya atau kelakuannya pada perangainya pada hari Jumat. Maksudnya bagi nang imam sembahyang Jumat nih, bagi imamnya, bagi khatibnya itu sunnat hukumnya bagus-bagus daripada makmumnya bajunya. Contohnya makmumnya baju begamis lawan berkopiah, maka imam atau khatib itu sunnah baginya pertama begamis, kedua berkopiah, ketiga bersurban atau babulang. Itu sunnah. Misalkan pulang makmumnya begamis, berkopiah, tentu berkopiah ya kan, bebolang pulanginya, makmumnya bebolang juga, maka bagi imam dan khatib itu sunnah hukumnya pertama begamis, bebolang ya kan, berkopiah, dan bertambah lagi bersurban pulang di andak di penggulu jari kita nang bana tuh, nah balilit tuh, nah gitu pulang ditambahi. Atau makmumnya nang kayak itu juga, maka imam itu cara lain bang supaya nyaman, apalagi kayak kacamata supaya bagus pulang, nah gitu, dan lainnya. Atau makmumnya kada pakai gelang jam imamnya, nah gitu bagus melebihi daripada makmum pada hari Jumat. Khatib atau imam itu sunnah hukumnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam farqu ma bainana wa bainal musyrikin amaimu 'alal qala inisi. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bermula perceraian, maksudnya perbedaan barang yang antara kita dengan orang-orang Islam dengan orang yang musyrikin itu memakai surban atas kupiah walan suwah namanya, yakni bahwasanya orang muslimin memakai kupiah dan di atas surban, di atasnya surban. Dan apabila memakai kupiah aja niscaya itu perangai orang musyrikin. Maksudnya orang bahari itulah zaman dahulu memakai, orang Arab tuh memakai aja kita perbedaannya antara kita orang Islam dengan orang-orang kafir musyrikin itu di surban. Karena orang kita ini berkopiah, orang kafir pun berkopiah juga waktu dahulu, sama berkopiah. Supaya kayak apa? Supaya membedakannya nang mana Islam nang mana musyrikin. Maka Islam tuh jalan Nabi napa pakai surban supaya jangan mengumpati menyamai daripada orang musyrikin itu waktu dahulu. Rawahu Abu Dawud dan Imam Tirmidzi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sallatil malaikatu 'alal muta'ammimina yaumal jumu'ati. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bersalawat oleh malaikat, yakni memintakan ampun mereka itu atas orang yang memakai surban pada hari Jumat. Nah, bagus kalau pada hari Jumat memakai surban. Bebulang tuh.
bagus. Mana ada orang nang kayak itu jangan dianui, itu bagus itu. Cuma bagi kita nih dilihat juga lah, kita nih kada sesuai juga nih haji kada juga misalkan orang nyokot juga, ya ada usahain dulu ya kalau bina jadi sambatan orang kena. Nah, makanya orang babulang ini kan kesannya orang nang berilmu ya kalau ada gitu tuh. Mana kayak apa supaya kita dapat nang pahala ini kayak dan sebagainya, ada caranya. Mana apa selain daripada nang hari Jumat itu sunatan kita itu bebulang, ada juga malam, bangun malam tuh nah, bagi laki-lakian nih bangun malam bulang ya kepala kita nih lawan surban puntal-puntal, memuntalnya jangan bahapal juga bang lah, memuntalnya itu jangan melebihi daripada dahinya supaya sujudan kita nih puntal, karena itu luar biasa ganal pahalanya. Orang sembahyang tanpa surban, tanpa bolang dibandingkan dengan orang nang babulang, maka itu sama kalau 2 rakaat lah sembahyang sunnah tuh, itu bandingannya lah orang nang babulang itu 70 rakaat bandingkan dengan sama orang nang ada babulang. Nah, kita tuh balik 70 rakaat sembahyang ya kan. Cumat tah melilitnya tah malam sorangan berdoa atau lawan bini sembahyang ya kan. Nah itu belajar juga bang, haruslah ambil ijazahnya, ijazah izinnya, lalu kita bangun jam berapakah malam kah sembahyang, jam 12 lewat tuh sudah malam, sudah tengah malam sudah tuh ya kalau kawas sembahyang sudah. Dan sembahyang itu juga pulang kita nih perlu benar nang namanya kebanyakan kita nih masih kekurangan, masuk kekurangan itu kada tapi mendalami masalah nang namanya terutama nang membatalkan sembahyang tuh nah asa hendak kaisa sepele aja menganggapnya ya kah. Maka ini kan bulan Rajab ini bulan di mana Allah Subhanahu wa taala daripada nabi kita ya kan memerintahkan untuk sembahyang ya kan gitu, kalau yang asalnya 50 waktu menjadi 5 waktu, dan waktunya pun ada dan pahalanya pun juga sama dengan 50 waktu. Terutama di masalah nang pembatal sembahyang nih nah, rancak ulun lihat, kita lihat aja bang, padahal itu kewajiban juga bang bagi kita nang melihat tersalah, orang tuh tersalah lalu kita tagur itu kok bagus juga bang, kewajiban juga. Cuman kita wayah ini menaguri orang itu lalu kita tuh kayak apa ya, kita yang dimusuhi orang gitu nah. Kayak kita japa iyanya jarang itu lah. Jakanya mau babada dengar juga tuh bagus saya juga sembahyang tuh. Supaya memperbagus juga baik laki-laki ataupun bini-bini. Adapun sembahyang itu juga kada ada istilahnya nang sembahyang itu kada mampu. Lain halnya puasa wajib, cuma apabila ada uzur tuha benar juga sudah disadakau lagi berpuasa uzur. Adapun sembahyang walaupun tuha walaupun garing tetap melaksanakan sembahyang. Apabila kada mampu berdiri ya kah maka berduduk, kada mampu berduduk berabah asalkan syarat-syaratnya terpenuhi, dan kada disuruh lagi mengulangi sembahyang tersebut karena syaratnya sudah terpenuhi. Contohnya ketika kita garing maka berabah, kalau berabah orang garing kada kau berduduk berabah kada sembahyang lah, tetap sembahyang. Nang kayak apa cara sembahyangnya? Orang nang garing berabah arahkan ke kiblat. Napa arahkan ke kiblat? Batis kepala ditinggikan lawan bantal. Nah itu. Dan apabila orang nang garing ini bersih daripada hadas kecil, bersih daripada hadas besar, ya kalau hadas kecil terutama dahulu, nang kotorannya najisnya sudah bersih, kawainya baudu juga, pakai banyu atau pakai kain tayamum kawainya, nah itu syarat dan rukunnya itu terpenuhi. Sembahyangnya pada waktu itu, ya kena sigaranya kena kadang mau ulangi sembahyang lagi. Itu perlu juga kita lah, karena kita nih umur semakin hari semakin beranda ya kan saking bagian batuha kelimpul garing
garing ngalihnya itu kaina mulai anumnya mulai sigarnya kada pengoler sembahyang pas garing maginnya pengoler sembahyang maginnya kada sembahyang lalu itu sudah disurvei beratan orang kayak itu awalnya malas sudah sehatnya malas sekalinya dimanya garing maginnya malas kada diingat lalu lama aku jadi ini padahal kada ada istilah yang namanya kada mampu tetap mampu seberataannya itu misalkan garing tadi apabila ketika kita garing itu kada terpenuhi syarat-syarat dan rukunnya tetap kita menggawi sembahyang garing jadi berabahan aja menjapai banyu ditangati dokter kada kawa tayamum pun juga kada kawa ditayamumi juga misalkan pokoknya kada kawa apa yang kita lakukan tetap sembahyang kayak apa tata sembahyangnya apabila masuk waktunya maka kita itu sembahyang dengan dihormati waktu dengan menghormati waktu andai kata meninggal pada saat itu walaupun secara hukum kita itu kada sah secara hukum ada najis masih ya kah ada benajis kita kada wudu lalu kita sembahyang tetap sembahyang kita dengan menghormati waktu mati ketika itu bisa juga keluarga karena mengingatkan juga ya kah kita pulang juga kada ada ilmunya lalu limanya garing kada apa-apa kada tahu nah ini ngalihnya penting benar lah bagi kita itu nah ilmu nang kayak ini penting benar tetap sembahyang kenapa karena menghormati waktu andai kata meninggal pada saat itu pada saat garing itu walaupun benajis saat itu kayaknya di akhirat kada dituntut lagi nah, andai kata kayaknya sigar maka kita qadha daripada sembahyang kita tadi nah itu menahan daripada dosa kita nang tadi andai kata kita kada sembahyang pada waktu itu walaupun kita benajis dan kada kawa menjapai banyu kayak kada kawa ditayamumi nah andai kata itu kada sembahyang kita berdosa kita nah apabila kita sembahyang lalu kita walaupun benajis tadi tetap kita sembahyang karena menghormati waktu maka itu kada berdosa andai kata meninggal dunia maka kada dituntut di akhiratnya penting ini tata cara sembahyangnya orang garing nang kayak apa tahu juga kita supaya kita kada mau ujuhi orang lain ngalih benar aja berduduk dan kayak apa sembahyang supaya nyaman nah itu nang dikaji nang kita dengarkan nang kita pelajari itu penting kita apalagi fardu ain ini fikih ini wajib hukumnya kita menuntut di mana ada nang parak lawan kita apabila kita kada menuntut juga maka kita pun berdosa nah itu jelas sudah itulah garing tadi lah dua faktor ya kalau ada nang kawa ada nang kada kawa lalu orang uyuh benar sudah kawalah bapak apa lagi nah itu sembahyang tetap sembahyangnya walaupun dengan mata kada kawa lagi bergerak napa-napa tapi matanya ingat akan masuk waktu zuhur dan sebagainya nah itu apabila ilmunya ada paham mengerti apabila terjadi lawan dirinya maka kawainya menggawinya pahaminya sudah nah itu maginnya jolon tadi sudah sehat kada tapi menyembahyang banyak garing maginnya ada sembahyangan lalu itu sudah ajar guru hari itu sudah survei membuktikan angka itu nah itu pokoknya kita jangan sampai kada sembahyang dalam keadaan apapun walaupun sembahyang itu hanya kita lakukan kawa menghormati waktu nah itu maksudnya banget benar garingnya hanya menghormati waktu aja itu kebanyakan kita tuh nang garing keluarga kita jangan memikirkan sembahyang lagi memikirkan itu aja menangis sabarlah ini sembahyang yang penting sembahyang nah, ini rancangan kita itu lalai di situ itu. Adapun sembahyang itu sudah tahu kita kayak apa caranya ini gitu ya kah nah, belajar juga kita itu habis masalah sembahyang ya kan perlu kita sembahyang malam juga ya kah sembahyang malam jangan ditinggal barang ada 2 rakaat sembahyang malam tuh kadang mesti sembahyang tahajud itu sembahyang sunat wudu sembahyang tahajud juga 2 rakaat sembahyang apa lagi hajat keperluan hajat banyak benar bayang hajat 2 rakaat bangun malam jam 3 jam berapa bangun
sembahyang hadiah ke banyak keluarga yang banyak meninggal, ya kah? Lalu kita keingatan lawan abah, mama dan sebagainya, lalu sembahyang malam hadiah, hadiahkan kepada keluargaku. Nah, itu sebagai sembahyang taubat, kebanyakan dosa siang tadi menggawi, bangun malam 2 rakaat sembahyang taubat. Nah, itu bangun malam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau bangun malam itu sidin itu kan mau sorangan juga sembahyang. Ibadah itu kada mau sorangan jor guru bari. Sidin banguni binina. Sunnah bang hukumnya bagi kita nih menggaraki bini, kita bangun malam nangaribisan bini. Bangun malam ya kan, nggarak bini bangun. Dilihat juga bang dulu posisi bini nih kayak apa? Keadaannya apabila pacangannya meninjak nang anu nih, dibangun ini meninjak, kada usah aja. Ya kan? Kada usah aja dulu meninjak pacangan meninjak. Ya kada berarti pina uyuh bana siang tadi gawiannya, kada usah aja dibawanya sunnah aja. Apabila wajib pada subuh sudah, nah itu wajib kita bangun nih. Kita garaki, nah sembahyang barang. Ya kah? Itu. Laki nang membawa bini. Menwayah ini mungkin terbalik lah. Bini nah anak membawa laki. Bini nak membawa laki yang kita sembahyangan kelanggar subuh aja ikan badholo. Sayanya bang guringnya. Terbalik ya kah? Bini ini kada kita atau aneh nang lakian nang mimpin daripada rumah tangga, ayo kita sembahyang dan sebagainya. Nah bangun malam sembahyangan kita berdoa mudahan kita isuk nah nyaman apa nang diberi Allah Taala kabul kita dan sebagainya. Nah itu toh subuh nang kayak itu juga. Nah ayo kita jangan melandau lagi subuh ini dan sebagainya, kawa sembahyang sunat dibangun di bini. Nah, kalau subuh sudah kita bangunin nya kada mau juga, nah sudah anu kewajiban kita sudah anu. Nah itu tuh. Apabila misalkan kita ini uyuh benar begawi, uyuh seharian begawi. Lalu sembahyang isya kawa 4 rakaat nih sembahyang isya. Habis itu kada sembahyang lagi itu luput sembahyang sunat nih. Ya kalau ba'diyah isya kada digawi atau sembahyang witir kada digawi. Nah itu. Apabila awak kita uyuh benar gitu, misalkan 5 sembahyang fardu isya itu kawa memilih jar ulama nih antara ba'diyah isya dan witir 1 rakaat, ba'diyah isya 2 rakaat, maka apabila kita uyuh benar jangan sampai tertinggal witir itu. Karena witir itu di dalam mazhab 4 Imam Malik itu mewajibkan yaitu witir 6 waktu jadinya apabila Imam Malik witir itu. Maka ketika itu jangan digawi ba'diyah isya, langsung gawi witir apabila hendak memilih. Awak bin uyuh benar juga kalau pindah kada tagawi kena subuh ya kah, lalu sembahyang witir 1 rakaat cukup bahaya mu guringai lagi. Nah itu apabila pian gitu jangan kena sunahnya digawi sayanya witirnya kada. Nah itu aman nyamannya itu limbah sembahyang isya sembahyang 2 rakaat ya kah nang anu aja yang sedikit aja nih 2 rakaat witir 1 rakaat pulang. Nah cukup aja sudah, jangan ditinggal. Nah itu tuh ini kadang kita misalkan tinggal harus jangan juga terbalik sunnah nang muakkad kada digawi, sunnah nang kada muakkad digawi, itu balik namanya sunat nang ba'diyah qobliyah tuh. Nah itu udah tahu aja kita qobliyah ba'diyah nang mana nang muakkadnya. Apabila sudah digawi beratan boleh menambah lagi nang kada muakkadnya. Ini kada nang muakkadnya kada tahu, nang kada muakkadnya kada tahu juga. Nah ini ngalih benar gitu. Adapun nang membatalkan sembahyang itu disebutkan di dalam kitab itu ada 14. Ada 14 yang mu'tamadnya lah. Yang mu'tamadnya itu ada 14 perkara. Nang maksudnya mu'tamad itu nang karancakan nang tagawi bagi kita nang membatalkan sembahyang nih. Ada kerancakan tagawi kita bisa jadi nang manggawi itu kitanya. Tagawi lawan kitanya. Ya kah? Nah, itu misalkan pertama perlu kita juga ingat-ingat. Pertama yang rancak tagawi kita itu ada 14 jar di dalam kitab itu, di antaranya adalah kedatangan hadas kecil atau hadas besar. Itu sudah tahu. Hadas besar kemungkinan kada. Ya kah? Kemungkinan kada. Adapun hadas kecil kemungkinan ada. Misalkan takantut ya kah? Bunyinya kadada, baunya kadada, cuman rasa mendesir di burit.
itu tekantut, maka batal hukumnya. Atau selanjutnya misalkan maginnya pang lagi lah tapu cirit tuh maginnya ya kak, nah, itu kita kerasa keluar angin itu menahan kantut tuh. Nah apabila merasa kayak ada keluar angin di burit tuh itu batal, walaupun kada berbunyi dan kada berbau, tetap batal keluar angin ya, itu kan. Yang kedua, kejatuhan najis jika kada dilemparakan najisnya itu pada waktu itu juga dan lagi kada ditanggungnya. Maksudnya keguguran najis lah. Najis itu kan ada nang ma'fu dimaafkan dan ada juga nang kada dimaafkan. Misalkan najis itu tahi cacak lah, yang paling kita nyaman memahaminya. Tahi cacak itu gugur di kopiah kita. Najis itu yang namanya tahi cacak itu ada kering dan ada basah. Gugur di kopiah kita bagi kita laki-laki, misalkanlah sembahyang, tahi cacak di atas, sekali bidik benar di atas itu nya bahira dan basah. Kalau kerasaan gugur di kepala kita, maka kita segera kita ambil kopiah, buang ke higa. Apabila kada kita segera, apa nang gugurnya tahi cacak apa itu? Apabila di situ ada jedanya, batal sembahyang kita. Itu jar ulama. Apabila misalkan pulang gugurnya itu kan di kopiah, segera singkirkan kopiah. Apabila misalkan gugurnya itu di mana lagi nang basah nih, itu di kopiah bang le. Nang basah misalkan di baju, nah itu kada kawa pian memacul baju langsung, salang memacul kancing, ya kah? Dan sebagainya. Itu napa batal hukumnya. Kada kawa dikarasi. Adapun nang basah tadi juga pulang, misalkan karena baju pian kipikakan, maka kipikannya itu tetap berbekas. Bujur kada karenanya basah, tetap batal. Misalkan pulang gugur nang cacak hari nyar bahira itu gugur di tangan kita kipikakan juga, maka bekasnya ada, tetap batal. Nah, tetap batal. Adapun nang kawa kita lepaskan dengan segera itu kada batal. Contoh juga kayak kopiah. Kawa kita pacul, adapun baju kada kawa dipacul, tangan pun kada kawa dipacul juga. Ya kah? Di tangan kita kada kawa ditatak langsung itu. Nah, adapun najis nang karing, nah ini nang karing. Nang karing itu takana misalkan baju kita, caranya jangan diambil najisnya. Apabila kita tanggung, maksudnya kita ambil najisnya, maka itu membatalkan sembahyang. Itu maknanya membawa tak kacak tangan kita. Nah kayak apa caranya? Gugur di baju kita, kipayakan tak sekali. Hilang aja sudah. Ya kah? Nah karing. Nah apabila kejadiannya itu karingnya itu tebut dalam kantung baju, nah kita anukan kantung baju nang kayak ini, maka tetapinya makin ke dalam, maka batal lah sembahyang kita. Nah itu harus tahu juga kita di situ. Nah itu nang nang tahi cacak dan sebagainya. Apabila tahi cacak itu gugur di ketika pesujudan kita, nah mampar sajadah sudah. Soalnya cacak di atas bahira pas pun sujudan. Apabila aku sujud, jadi kita nih kena tahi cacak kita. Nah kayak apa kita nang bahiring, kita nang bageser ke higa, melepaskan daripada cacak. Andai kata tuh lah supaya nyaman ya. Andai kata kita itu hendak sujud, teh cacak itu ketika kita nang meulurakan ilat kita santuk teh cacak tuh. Andai kata nang itu tuh kelepas tuh kada apa-apa jar ulama, tetap kita sah sembahyang. Mau kawa bergeser aja pang. Pembela kada kawa lagi tuh. Andai kata kada kana juga nah, kada apa-apa. Asal jangan dada kita jangan lepas daripada arah kiblatnya. Nah itu. Itu masalah nang najis nang cacak tuh. Itu aja. Guguran di tangan, ya kalau apabila basah tetap batal. Nah, apabila kering lihat tidur dulu, jangan diambil. Jujulan buang dengan segera. Apabila kita lihat di situ teh cacakah lainkah, pinanya iya pang, padahal iya, itu batal sudah sembahyang, memikirkan di situ. Nah itu paham jawabannya. Terbuka aurat nang kayak itu juga tuh, terbuka aurat batal juga kalau sembahyang. Nah tapi harus dengan segera, atau apabila dengan ada lambatnya menutupnya, maka batal juga sembahyangnya. Lelakian sembahyang misalkan kita ya kah sembahyang Allahu Akbar, sekalinya timbul tapih teluluy nih beselawar kada,
Lalu seperanakan kalau terlihat lah, seperanakan terlihat. Nimbat seperanakan terlihat kembali itu ini angkat aja langsung. Walaupun waktu itu saat itu ada gambaran kita sedikit, masa peranakan kelihatan, cuma langsung diangkat, sampulnya lagi pulang nih. Nah itu kada batal, artinya langsung ditutupi. Apabila nang kayak itu salah salwas dulu, diatakan dulu. Nah itu batal sembahyang. Begitu juga bebinian ketika ada mau kena tertiup angin, ya kah? Terbuka, apabila diliatakannya ada jedanya maka batal sembahyangnya. Apabila langsung ditutupnya maka kada batal lah sembahyangnya. Itu juga. Dan sebagainya itu tuh. Auratnya sudah tahu aja kalau bebinian geus mana dan lakian bagus mana. Nah itu tuh. Yang keempat, bepandir 2 huruf batal juga tuh. Dengan sengaja atau bepandir nang 1 huruf batal juga. Dengan sengaja. Contohnya di dalam Arab itu qi itu ada memberi makna. Nama qi itu maksudnya artinya adalah fi'il amar lah. Qi itu jagalah atau peliharalah artinya qi. Tapandiri qi atau lebih jelasnya yang 2 huruf itu sal sin lam sal kita itu dengan sengaja batal karena itu mengandung maknanya yaitu jar kita tanyalah takunlah gitu. Apabila sengaja batal. Ada juga huruf ti, sebutin huruf juga ti fi'il amar juga tuh. Bah artinya itu ti jangan kalau sebutin padahal artinya tuh genal banyak mana tuh, nah banyak banget jalan anu panjang mana artinya apa? Malam Jumat kita pengantinan, nah gitu tuh. Ya kalau berhubungan badan, nah itu ti gitu ya, berhubungan badan artinya, nah itu sebutin gitu aja ya kalau, nah misalkan pulang nih ada imam tak menagur imam tak salah, ini perlu juga kita ketahui. Imam tak salah kalau lalu kita tagur kalau tak bepandir juga kalau tak berapa huruf banyak kalau tak subhanallah ya kah subhanallah. Nah pentingnya di sini apabila imam tak salah nang menagur di belakang ini subhanallah kayak itu aja dengan niatan apa cuma memberitahu batal sembahyang. Kayak apa supaya kada pertama menagur nang kedua niat membaca tasbih itu makanya nang belakang itu jangan tapi nang ada juga ini nang ada juga nang di belakang makanya disuruh kalau jar ulama itu napa nang di belakang itu nang tahu juga ilmunya apabila imam tersalah itu nyaman menagurnya karena tersalah ini kada ya kalau menagurnya nyaman kayak apa dia mai siapa nang tahu nang ujung sana kah nang tak bisa hanya tagur nang kita kada bisa tuh jangan nagur dah Allah. Imam tersalah subhanallah jasarinya menagur imam tersalahnya baca subhanallah salinya napa aturannya pertama menagur imam, 2 membaca tasbih. Nah itu bang perlunya kita belajar tuh lah. Belajar akan ilmu tuh khususnya yang para doain nih perlu benar batuk itu jawaban lah. Batuk itu bisa menimbulkan batal sembahyang. Kenapa? Karena batuknya itu apabila diulah-ulahnya sengaja-ngajakannya batal. Karena itu mengandung huruf berapa huruf? Sedangkan 1 huruf aja sengaja atau 2 huruf nang sengaja memberi makna, memberi kita nang pahaman maka batal sembahyang. Banyaknya ya kan misalkan nih lah sembahyang kita imamnya ini kita lihat tuh mau empati imam nih lah imamnya ini kada batukan tapi apabila si din di sembahyang katuju benar batuk lawan pina kayak itu nah kada usah diumpati mupar amun hendak umpat juga muparakah aja artinya berpisah daripada imam tuh batal
batuk kada, ya kan? Bedehem. Boleh kita itu bedehem, boleh kita itu batuk ketika itu memang terpaksa benar untuk batuk. Apabila kada dibaktukan sakit panas ini sudah gatal benar, boleh batuk. Dan juga batuknya itu misalkan bedehemnya itu ketika rukun yang diwajibkan, misalkan baca Fatihah nih, pengalaman ulun juga Bang lah. Apabila sudah batuk, anak tahan nih batuk, baca Fatihah itu pian ngalih benar. Menyambati huruf, tapi bila kita salah kan kada, apabila salah Fatihahnya salah seberataan kena beratan rukun-rukunnya kada sahaja pulang kena. Jadi itu kita badehem kita pada apa ini supaya membagusi rukunnya. Apabila di sunnah, nah ingatakan ruku duduk antara dua sujud ketujuh benar. Lebih berapa huruf sudah batal sembahyang kita, ingatakan benar gitu. Itu banyak mana kada tahu, ya kan? Inya waktu kada sembahyang kada bedehem, limbahnya sembahyang ketujuh mana bedehem, aneh juga tuh. Disebut dengan anggota kecil, kedua disebut dengan anggota besar. Nang membatalkan sembahyang itu adalah gerakan 3 kali berturut-turut anggota besar. Adapun anggota kecil kada membatalkan sembahyang. Contoh anggota kecil muntung bergerak berapa kali pun pian gerakan kada batal. Hidung pian gerakakan anggota kecil kada batal. Mata pian kijip-kijip ketika sembahyang kada batal. Nang membatalkan anggota besar ya antara mulut, telinga dan muntung dan hidung, apa anggota besar adalah kepala. Apabila kepala sekali geleng 1, 2, 3 apabila berturut-turut batal. Apabila ada jedanya kada batal. Sekali tahan pian boleh kakak naik pulang. Ini pulang kada batal nang gitu. Nang batal itu 1, 2, 3. Nih, nang kayak itu juga kita hendak melangkah kasap nang kosong 1, 2 bertahan dulu. Jeda, kena pulang masuk pulang 1, 2. Apabila 1, 2, 3 batal.